Mus saum roob, mus saum roob txhob mus ko lawm. Mus tim roob mus, mus tim roob mus, koj mus koj tes me nyuam nyuj luaj qwb. No yog peb peb txiv tub na, kuv tus tub Ntsuj Kis hab Lauj Zoov peb peb leeg na, lug ntawm tsob av pom lug na. Hmo no peb peb txiv tub xwb ces tom no, tom no. On the right, on the right. Okay, here you go, you straight. Tau ib tug nyuam phaws rau ceg na, xyoo 2022 ces peb peb txiv tub xwb. Lawv ib nyuam ob tug los, that way. Lauj Zoov kam, Lauj Zoov kam. Maj mam xwb os. Laib lawm mas maj mam, yog tas tsis tau laib mas ho li nyuaj. Twb tau lawm ces maj mam. Tam sim no ces ob tug xuas dlaim sled ces nqis taug ces ua ob tug ntej xwb na. Kuv lawv kov na, tom no, tom no, on the left, on the left. Straight kov ntsoog tau. Straight tau. Rau qhov mus txog yeej lem rau. Peb cov txiv tub xwb ces peb tua ze ze na. Rau lawv kws 1 mais, tsis muaj 1 mais tsawg na. Three quarter mile xwb thiab sas. Yog mus sau npoo av los yog muaj 1 mais. Yog sau fuab cua ces thiab sas three quarter mile xwb. Mus tau, anyway, anyway, go that way. Koj tsis tsom teb no tau kuv tsom xwb, kuv tsom neb mus. Careful na, careful na, nrau koj xwb. Dlab lawm li os. All the way down, dlab ceev lawm xwb li na. Muab thaij li no rau peb saib, nws tsis yog nav thaij ces mej thov txim na, thov txim thaij tsis zoo los thov txim sawv dlawg.